Қысқа келдің бе? Иә. Өзінде ме? Иә, өзінде. Ол бүгін қатты ашулы. Байқа. Жаңа екі қызметкер кіріп шыққан, жылап шықты. Сен жаңадан келдің ғой, иә? Мен иә. Уайымдама, үйреніп кетесің. Қатты ашуланды ма? Иә, жаман ашулы. Суыңыз бар ма? Иә. Қатты ашуланды ма? Иә. Кіре бер. Рахмет. Кір. Не керек? Есім Гүлжігіт, осы компанияға бас сәулетші болып жақында келгем. Мына сызбаға түзетулер енгізіп едім, көрсетейін деп едім. Ей, сызбаны бер. Міне. Отыр. Жақсы. Соңғы нұсқа осы ғой? Иә, осы. Осы қалсын. Жұмысты бастай берсін. Жақсы. Түзетулерді өзің енгіздің бе? Иә, түгелдей. Енді біраз дүниені сызып тастауға тура келді. Жарамай қалды. Бұрын қай компанияда істедің? Тәжірибең мол сияқты ғой. Рахмет. Бұрын Еджи Групп Аңсар Ерденұлымен бірге жұмыс істедік. Аңсар? Аңсар жаста болса, айналасына білікті мамандар жинаған екен. Өзіне істе бір? Соң кезде жағдай сәл қиын. Банкрот болды. Түркияға да барамыз дебек, ол да жайына қалды. Қысыр мәз емес жағдай. Естігем обал болды. Шаста болса тырысып ақ жүреді. Иә. Сен кейінірек маған қайтып келіп кетші. Иә, жақсы. Нешелерде? Айтам. Жақсы. Сау болыңыз.